Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Jangan bisa. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Karena Ramayana bangkrut. Nomor 1. Kadis. Nomor 2. Kabid. Nomor 3. Kasi. Nomor 4. Né becan. Apa? Kacung. Ané non organik dija apa? Yo, Bang Amah. Kalau kamu punya sampah sendiri, urus sendiri. Ale, ale. Cek sagetang ramé dini to. Sampun wénten nongosin sampun. Yén ilang sekaé anyut jenengan to. Inget-ingetang ngigel dini cek kesiap-kesiap ayu pidan melaspas wantilan. Jani ngirim leluhur. Mula hébat gumi Bringkit niki. Nggih, suksma. Swastiastu, sami tiang sareng sami. Nggih, tumbén tiang mapayas mapunduh jak kompor. Jeg dadi anggota pragina swalayan makena nyeduh kopi, kompor bu ada, termos bu ada, pangayahé bu ilang. Men nak kéngkén acara ngabén dacané, dini upacara odalan, apa adané prembon, ditu ngirim atma, dini ngirim kopi, kéweh. Bias Dugara, mugi-mugi labda karya sidaning don, yadnya niki, semeton titiang sareng sami pakedék pakenyum, pang nyidang leluhuré énggal nemu ané madan swarga, iraga ajak makejang, pang énggal ngelah ané madan pica sekala lan niskala. Makanya dini nak kéweh. Wih, jaman jani to medsos hébak. Suud banjir. Jani bin jeg ramé di medsos sampah. Jani ramé di medsos ngabén. Ada bin nyaman tiang to di Gadon kondén bakat kayang ke jani to. Ngabénang sing nyidang. Makanya nak kéweh to. Makanya mangkin ngiring jaga-jaga becik-becik nggih, alam duéné nggih, pang ten blabar nggih. Tiang bobot pikir jumah jani. Orin tukad sing ten tasin yéh bisa uyak blabar jani. Umah bisa dadi prau anyut. Montor bisa dadi rongsokan gitu. Tapi nak Bali paling hébat. Manusia mati langsung nyidang tembus swargan, makanya nak Balilah orang yang paling hebat sesungguhnya dari kehidupan apapun, akhirnya tembus ané madan swargan. Dadi apa ja gaéné? Bebotoh ditu tongos. Nak demen nguluk-nguluk ditu, pemangku ditu. Makanya kemulan to sing ada kemulan pemangku, kemulan bebotoh. Cek besik. Dan dia i akur. Makanya jani raga demo, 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 pejabaté mani ditu bareng-bareng, Din. Makanya bola adil ditu masih ngoyong. Melanang kocokan ditu, maling ditu, kayangané ngemang dharma wacana ditu ngoyong. Makanya hébat iraga di Bali niki, astungkara, wih. Tumbén tiang bin ngigel niki ada pun 6 tahun nggih. 6 tahun sai-sai nak ngalih tiang dan bu kalah tiang kéné sing ada nang ngajar nggih. Ulin dan bu sing ada nak ngajak kéné tuh. Ngajak nak gaé-gaé nang acara yang apa suud nyekah modalin apa aja bener nak gaé. Ya gaé kok. Kalau tiang pengurang kan penjuruné Pak Sengap anggi-anggi nggih suksma saja. Wih, mungkin ibu-ibu dini, wih, berbagai usia melinggih. Ané paling lingsir sekangin nu jangan samping amping itu. Ibu jahil né paling lingsir jangan ditangguh tuh. Ya nak lingsir di tengah jangan jepit gitu pang sing anyut tuh. Jeg luung ini bener, uli ané paling cenik, cenik. Tuh. Wayah ngwayahan tua jeg lingsir. Yéné len-len bujak sorohané ABG-ABG zaman jani, yéné jak ngorta masalah yadnya sing ngerti. Ngortané begaul-gaul jadi cara panak cangé. Ayo ke pura yuk, ada odalan, kéto. Panak cang lah, panak mara umur 7 tahun, ayo ke pura odalan. Apa itu? Sembahyang Ida Betara. Ih, masa aku diajak sembahyang jam segini? Aku masih pingin main, anjir. Cek yang heran jak panak-panaké jani. Munyiné jak mula jak anjar-anjir aja. Makanya yén ibu-ibu cara kéné apa, mapunduh di jejet yang nepuk, di pura, di banjar, asal bo ada acara mapunduh, pasti ngalih sorohan. Sorohan umur 4 tahun mapunduh maplalian uyut. Sorohan umur 17 tahun mapunduh ngisi HP chatting. Itu ngorta sing nyak. Tapi ané nyak ngorta engkén umur 30, mara nyak ngorta, peduru umur 30 kanti umur 40, ngorta biasa. Eh, nyén tunang né. Eh, ija nganten. Eh, kuda lah panak. Yén umur 40 sampai 50, lén ortané bén. Eh, bo ngelah cucu. Eh, dija panak nganten. Bo umur 50 sampai umur 70, lén bén. Eh, sakit apa gén bo ngelah? Kuda kolesterol jani. Bo milu senam lansia. Yén bo umur 70 sampai umur 80, lén bén sakoné. Eh, nyén timpalé nu idup. Yén bo umur 80 sampai umur 100, ketemu sing ngorta yakin yang saling tolih kéné. Ah. Engkén. Yang ngomong cepok kéné. Ci nyén. Pikun. Makanya iraga di Bali niki nak besoro-soroan tuh, makanya tiang demen niki Astungkara. Onyo ajak pakedék pakenyung, jani tiang niki ngayah nak ngajak nyama, ngajak tiangé kaki, dija lakar kaki tiangé nak ngorang milu nutug san. Kaki, ki. Ringkes nih. Nah, majalan, majalan. Ditu di pangrarungané tunang, tunang. Majalan, majalan rahayuang. Uling kali dituan yén yasang panaké makejang. Jalan, majalan, majalan. Dot matembak nas ké. Ci bes ngaé-ngaé masa gamelan angklung, nak kondén mati. Idup-idup kaki gamal lengki. Mat san irip engki ningalin genang kaki, eh. Sing kéto maksudné karena ia tuh sadar umur cara kaki benehné suba siap-siap untuk surga Nirwana Resort. Apa san penikin mai lembu, lembu. Ibu né bahagia aja ningalin kaki bebagamel ngangklung. Dadi sing nak kéto, dadi sing tagan nang idup lekad mati, eh. Nak sing dadi tagan nang kalau ada ketekan né madan trikona. Apa tuh? Idup, lekad, mati. Utpeti, stiti, pralina. Kalau cara gending pajalan ni manusa nak cara kéto. Di ceniké mabatis papat. I manusa mara lekad papat mabatis. Adi bisa. Ih, megang manusa batis dadua lima, dadua anggo batis. Jumah cang dajan umah cang telu mabatis. Ada ya? Ini buntung sih. Sing man petekan tuh. Di kelihé mabatis kalih. Tidak kelih mabatis satu. Di suba kelih dadua manusa mabatis. Nanging yéning suba tua ditu ya mabatis telu. Adi bisa telu. Batis dadua tungkat besik satmaka batis. Di suba panumayané teka, ditu ia mabatis liu. Adi liu? Batis banjar. Jani sing perlu batis banjar, pada kremasi ambulan anggo. Eh, dadi sing nak kéto, yén bo nak tua, wak pragina entik ngibi, dek kéto aé bo. Kondén lekad ci ngajak mémén ci jelema né pada dadi pragina. Mémén ci kaki ngemitrin nang bidan. Mah, beneh jelék kéné bikasané. Kedung kaki mitrané to. Ajan gamal angklung. Sing nak kéto, nak orang asal bo mati, bo mikén tua, angklung pelajahin dingeh. Pejalan mati né pelajahin. Nah, nak orang taki-taki ning suaka, guna widya, semara wisaya, ruang puluhing ayusa, tengahing tua, sadu wacana bagonta, patilaring atma, tanu paguru. Kéto nah itu. Kalau sing dadi bena kéto pracéda. Cang sing pracéda, cang sebenarnya mendoakan oleh nak dini to. Oleh naik dadané pakedék pakenyung ulian apa? Kéné. Semangat kenangun né madan yadnya kéngkén. Yén nyidang jumah di Penatih pang kéné, nah ajak to kuantilan kéné to. Putih. Luar biasa. Niki Banjar Bringkit kénten. Banjar Selat, Désa Bringkit. Banjar Selat, Selat Pangkung. Hah? Selat Pangkung. Makena ngalih roh-roh ané sing manggo dini di Pemulung tanginé. Aduh. Né, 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 kadung masisa, sendéné besik né, cék ka jemak. Mati kan urin ci kaki wé, wong an mati urin mulih ngajak Sang Suratma. Jadi bisa. Swargaan merehab. Wih, itu juga lagi lah kelubah. Mungkin. Dadi jalan tol. Apa sing paling ngubah juga lagi lah jebol, gone uyak banjir tuh. Kawah Candra Gohmuka bo ngancan nyenikang jani. Adi ya. Karena sempadan Kawah Candra Gohmuka suba liu ada pemukiman dan perumahan real estate. Ku sing nyidang ngelebengang atma ni tuno. Sagala yén bo ngomong wantilan di Banjar Selat memang luar biasa. Kaki acungi jempol. Benan jaé krama désa sangkep di Penatih di jumah kakié. Né paling malu kal ngusul. Ngusul apa? Kira liang. Jak wok wantilé dini patuh ngaé wantil lempang cara di Désa Banjar Selat Bringkit. Bungut tua, bungut maong apa satuang pang. Né madan wangkélan Nusantara. Nusantara. Dari Kabang sampai Merauke. Sing sempet, oh, masih. Kabang-kabang ngisi. Boleh ngigel ini kan kudang ampu bakat tuh. Kalau pang ini wantilé. Yén dini nyidang, gumi Badung, gumi sugih. Cara kaki di jumah tuh. Apa kalau ngai? Eh, ada laban pura adep nesné, kenci. Eh, lemu lengeh wak tua. Bani ngadep laba pura cek pelih Betara Kawitan nas boy. Tuh bakal alih. Wing, wing. 80 umur kaki. Adi gitu. Kan kejami sing tawang kawit né apa. Banyak Ida Betara Kawit ngalah kaki sing Ida né ngalih kaki sing kaki berat dia ngalih Ida. Sing tawang kawit né? Iya lengeh dari jelema sing tawang kawit. Ci suruh apa? Pasek. Bo kene nien nangkil ke besake, kemudian ke pandai ci muspa dia. Pasek bak. Dia? Bak di pasek uling jam 7 mabakti kemo. Cepat saja bo uling di pale uling negara be ngomong. Wah, uling jam 5 dewek berangkat. Kada jam 10 saya mau bakti. Bila bisa Betara yo. Yang uling Buleleng mau iso masih. Wih, cicing, adi makelek ati ngalih Betara be ngalan masuk UGD, polon awake. Iraga aja gitu. Uli ija, Pak, uli Tabanan. Wih, ya ampun, uli jam 4, diki jam 4 semengan. Nah. Iraga jam 8 di rumah sakit, ke pandai laku. Nah. Itu kosong tuh. Mau udah dia sih main hitung-hitung gitu. Meno daripada di pedarman, jangan bisa ganti petang jam, bakti sing man, mau sesek-sesekan. Di pandai cang kene mangku pandai ini siap yo. Ih, pas nggak? Kan pasek. Nggih, ada diki, diki kosong apa gitu. Menengke mantran ki. Wong pakulun paduka Betara Ratu Pandai sampaikan salam sareng Betara Pasek. Titiang ngriki, pang ten paling Ida Betara ngalih titiang, sampaikan nggih. Heeh, heeh, gitu. Ida Betara. Sing mangku. Ampura nggih niki nak stres-stres, gagal. Nying orang cang gagal. gagal. Kaki nyén dingeh kié. Takon ke Tabanan cang sing gagal. Engkén? Kuang suara. Bin liu ja kuang saja. Makanya nak kanti ngapa? Nyalon kan malun nang makelo sing ten tepuk, telepon sing angkat-angkat. Kéné kenapa cucu sengap dadi calon lok mesti ke Tabanan. Lewat di perempatan Kediri tepuk foton ya kéné. Nengeng matan. Apa nyet ki nyelak nih? Sing nyelak tuh. Apa? Ada neman suara besik ya. Tapi yang penting gagal, jadi kan taén cang ngagalang nang modalin nang aben masal cuma. Masalahnya kan? Yé, Rejang Renteng tuh buung pentas. Ada ya? Nyumbang kebaya cang 400 itu. Hah? Teko PKK Banjar Kelodan ya Banjar Kajanan tuh. Nu tiang nunas kebaya, Pak, tiang sareng 400 plus keluarga plus panak plus kurenan 1.500 tiang jamin minimal maan suara. Bang, seragam 400. Wih. Cek 15 cang maan suara. Langsung cang bin kemu uliang, uliang kebaya cang uliang aja. Lima ke simpen ini aja. Tuh mah bareng kurenan ci tepuk ngayah. Jadi itu kan nenen kerja. Ini jegég tuh. Nyén? Kurenan cang. Nyén? Kurenan cang. Sekan bu bilang yang orang kurenan nang pasang kaki mah kita kedék. Cek jelék genang. PDJ sakena sajan orang jelék tuh. Bungut tebal. Wéh, kurenan ci telun miak gen, gen telun tepuk kaki miak di peken. Apa ja? Meli kacang ijo kat ke jemung nak amah, ha? Wéh, tebal. Ugun banjir iya kan bos selamat. Engsut bungut di carang kiing. Banyut juga tuh. Ajan. Wih, di pokoknya yang di Penampan Galung ini perlu sing ki meli bé dia nak. Jadi gitu. Bungut kurenan ci belengkap misi lakar ketat yang bemisi. Lakar omoh bemisi. Jek beban kini apa jelék kurenan cangé tuh. Hah? Bibi tuh rapat. Nyén ajak rapat. Nyén ajak rapat. Sekda, hipuan gubernur manggil, ya, manggil. Kurenan cang pegawai. Nyén manggil. Gubernur kurenan cangé dadi kabid. Wih. Ngelah mobil pribadi tuh. Mobil dinas man menék Innova ke kantor. Hah? Nyén kadang utang. Nyén ada. Sopir pribadi. Ah, mobil apa tegak? Mobil Innova, kurenan cang menék Innova, cang kangguang menék Inopi. Sombong ki. Dah gugup, Bu. Otan raos kilo mau bok-bok. Kebringkit ki ngedeng ke apa ada nang apa orto bok-bok. Mara ngelah kurenan panggil bupati, panggil gubernur aing sombong ci. Wéh, dadong ki jumah, kurenan kaki sing sombong. Sing sombong. Tuhan manggil kaki biasa-biasa. Nyén manggil? Tuhan. Bangke no. Pang mati mas. Tapi kan kurenan cangé ngelah sopir pribadi, ngelah mobil pribadi, menék Innova bila-bila. Nah, pin tadi udah dongki cuma banjar ngatin. Wadah tegak ngot ci. Tang tunas cang yén kaki dijo ja migal. Nak ngoto jak dua kéné nah. Maksudnya? Dijo ja migal sesai tunas cang mas nih. Iya. Yén yo bang idup grubug gumi di Penatih. Di grubug. Wilang nak ngelung bulan yo kunang kemo mising nak keni. Ajan, Bu. Iyo, Bu, ketua DPD liak Denpasar Timur, eh. Kajang Cleone nyebak mulih. Bukan kajang Cleone. Ngeliak di jalan, jok wis ngajak polisi, ya. Jadi bisa. Tadi montor sama samsat lo tiban. Dadong, dadong. Wéh, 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 kenenen dadi sampi, kaen. Paling alé amiu sing mulih-mulih dapatang di Bringkit. Sing nyak jero dadong cang muruk ngeliak. Ada. Huh, dadong cang muruk ngeliak bila di pempat ni biasa. Jani besing. Ada. Pempatan bu misi Alfamart jani tu. Nyén bani ngeliak ditu. Itu muruk ngeliak nak cenik-cenik punya itu bisa perkosa dadong cang. Kal tu nak ngomong liak-liak tu nak apa ada ajaran suci. Sangkalang yén pido ke kadén kingap. Engkén. Mustahil raga tu sebagai pejuang bisa melawan Belanda tanpa ada apa ada ni ikut campur dari ilmu magic. Oh gitu. Belanda teka mai kan zaman penjajahan ni bareng berjuang. Serius? Saeng sing orto ni keto-keto. Ini juga ngai-ngai. Jepang, kudang Jepang, bas kaki ulih pidan. Jepang. Né ngabas Jepang dah umahé. Dija. Ungkul-ungkul genténg. To punyan Jepang to, kadén cang Jepang penjajah. Ya kéto cang biasa ngelaplap Jepang to. Apa? Oh, to Jepang anggon jukut to. Makanya do ngawag-ngawag dini nyama di selat hébat to. Hébat, eh. Yé, nyidang ngirim jani roh-roh leluhur, nyidang ngaé pangabénan hébat saja. Dini suba swadarman raga dadi né madan preti sentana karena raga di gumi telu ngelah utang. Sotaning darma rena ring putra, sotaning putra rena ring rama. Apa artinya? Kewajiban seorang anak membayar utang kepada orang tua, kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Kalau ada né madan keténg anadata. Anadata. Ada ci di gumi ulian nyén? Ulian nyén? Ira rama. Adi bisa. Ibu, kalau da bani-bani ngajak anak istri-istri, terutama. Apa artinya istri itu? Ibu insan budi utama. Yén di Bali luh ada. Luh. Luh adané luah. Oh, luh. Yéh artinya luh to. Ah, ada ya? Yé, makala ada bahasa luh, asal bertukar misi yéh, paluh ada. Paluh. Luh to yéh. Makanya bahasa Sanskerta, bahasa Jawa kuno, luh artinya luah. Luah. Luah artinya yéh. Yéh. Makala asal benah luh puas pasti mayéh. Kéto ancing artinya. Saja. Kalau mau ngomong ibu insan budi utama. Insan budi utama. Di mana seorang wanita dilecehkan, di sana akan muncul kesengsaraan. Contoh. Perang Bratayuda meledak ulian apa? Ulian apa? Dia Déwi Drupadi lalungina tekén I Dursasana. Atas perintah Duryodhana. Kenapa dia Déwi Drupadi tidak bisa telanjang? Karena Krishna memberikan pertolongan, karena dulu waktu Krishna terluka dibalut dengan kain sarinya Drupadi. Bas liu ci mamunyi kalau miskin makna. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis? Karena Déwi Drupadi malangganan kain di toko Nyoman. Simpel ya. Kenapa Drupadi sampai malangganan kain di toko Nyoman? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna karena Krishna telah membuka Krishna Oleh-Oleh. Jangan bisa. Kenapa Krishna membuka Krishna Oleh-Oleh? Kenapa? Karena Ramayana bangkrut. Mau peladen banci di sana. Atmo besu atmo. Nya yang ngajak ulat singat main. Kéné-kéné gén modél. Panitia anu asalnya ada tongos dan besik, eh. Nyén yang ngelah leluhur tedun langsung. Jeneng kang bo jelék, yo biin jelék. Sang Suratmo melegeran potongan itu lho. Woi, matimu. Matimu. Ngelurin ci mati. Udah. Ada. Gedé nang bayu, eh. Munyi ci cara ulat singat. Ngelurin ci mati. Ci sing nawang ya napa dadi mangku jani. Sing nawang. Sing. Apa ya amah ni, oh? Bén mani ada kija. Sing ada kija. Mulih ke penatih nah. Iya. Klepot ada bungut, eh. Oh, bungut, bungut, boren mangku ni. Nyé. Panjul. Di mangku ci. Pemangku biyen ci, ci antem kan ci peno nyén. Eh, dadi mangku jero, eh. Di mangku ya. Mangku di apa adane di ini, di Mengwi, Eh? di Jumpayah. Eh? Tapi man komplain keramo. Masalahnya? Kayak ningal mangku krebek. Eh, mangku paung man ada, mangku desa, mangku dalem, ku kayang, ku krebek. Sedang nguruk ngeleneng. Wah, mati dia siap mau krebek. Udah, kayang ngeleneng masahabatan. Uling sekato madan mangku krebek. Nu dadi mangku jani. Nu kala pesen nu mangku kebrek. Cakap ibu memunyi cepok telu mebelih krebek, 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 krebek. Kebrek, kebrek. Krebek, krebek, nenot. Wih, ih, ih, au, cici. Cici engken ya. Ini kena penyakitan gini. Apa jijik? Celak aja tekén né. Mabading munyi. Coba adekin, coba adekin. Pengit kan? Berarti normal jit kaki. Bin pidan ja celek mabo kapur barus berarti bo gelem ya. Cang busan bedak sajan basangé dini, Pu. Engkén sekarang mamunyi. Bedak sajan basangé dini. Da paid da munyi, da paid da munyi, da paid da. Kedek sajan basangé dini, Pu. Masalahnya apa? Ada kal dini Bu Mawar, Pu. Ya, Bu. Ada Mawar ada ané dini cek tanyen-tanyen ngeden cang kopi sing bang-bang. Ya dan Bu Mawar. Betul. Kéné ya busan. Nak sibuk ragané, nak sibuk. Oh, cuma sing nawang nak sibuk. Bojo sibuk betawang timpal. Cek melemet bungut ci ajak ngoto. Biasang memunyi. Biasang nak matur dini di Banjar Selat to. Kenci, telepon ajak prajuru, pang nyidang ngayah mai, pang nyidang selit-selit to. Oh, koyok nelpon ato jenak enep saja né. Nyén? Koyok kedan. Tegah to. Nah, enep lah ke paplon bibit. Oh, to timpal to. Timpal. Lu ji sing ten tepuk to, engkén seger. Geneneng kaki man lali ke umah ki, jang ki sing ada ora dia. Yo bo megaé jani. Nyén? Ni panjul, pidan kan mau pecat pidan di Ubud. Jani bo megaé bin. Pidan di Ubud mau pecat di setoran kan. Setoran to ngurus-ngurus kercis. Ngurus pipis. Bo setoran to. Tiket-tiket kercis to kan setoran to. Sing, belog sajan jadwalné, Pu. Di setoran. Apa to? Tongos makan-makan tamu to. Restoran. Oh, udah ketuan. Ngoyong-ngoyong dadi sing miyang dini nak yadnya gedé né. Ci, bekeranang. Dia kan asli. Gila aja pasang kaki ngenot jeneng jelema né. Igal nang pang telu bisa stres cang kéné bener. Oh, pidan di setoran, di restoran megaé. Tongos makan-makan tamu, wétan. Restoran. Apa? Restoran. Tuh, bener apa sing tawangkah né? Restoran. Tuh, bo. Oh, jani besut. Besut. Jani orang man gaé baru ya kurenan né. Kang Wang di bank, kayak. Di bank? Ci tamat apa, sarjana ekonomi apa tata boga sebenarnya? S3, Cang. Oh, bo doktor, Ci. Doktor. Kang Wang sing menelok ngen ujian terbuka men gitu. Doktor. Kéné jeneng ci rata, kena kalender, kena seumur ci doktor. Ini S1, Cang S2, ternyata ci né S3, hebat. Sing menyet, ternyata kita tidak bisa menilai seseorang itu dari wajah. S doktor. Doktor, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor, ci ternyata. Apa adané gitu? Tuh, S3 tuh doktor. Ah, sing. Koné S3. Sing doktor. S3 ada apa? SD, SMP, suud. Terus sing S3 dan tuh nungkak ya dan tuh, ya gitu, di bank paling aget tadi cleaning service, tukang susut WC itu kan. Doci ngewak-ngewak ngomong. Mangku né dadi sing nyusut-nyusut WC. Menapa kaé cine? Di bank, di bagian akunting. Akunting? Medek-medek pis. Ngurus apa? Berangkas. Wih, tamatan SMP nyidang dadi akunting, berarti ngelah orang dalam, Cin. Nasib bes sing dadi ketuang. Sangkalang rejeki itu ulian apa? Karma. Luung karman ya pidan jani ya makat. Berarti ngelah orang dalam, sing ngelah orang dalam berarti ngelah orang puseh. Orang puseh. Gitu cuma orang adi nyidang kayak itu pasti ngelah orang dalam. Sing ngelah orang puseh biasanya dadi, Mas. Pasti ngelah orang dalam sih, yo. Sing, sing. Men nyidang tamat SMP dadi akunting tuh. Kan hebat tuh. Tigané hebat. Men akunting tuh, ngurus-ngurus pembukuan. Bank, bank BNI. Ah, sing. Ah, BPD ya. Sing, sing. Oh, BCA. Sing, sing. BPR. Sing. Bank dija? Bangunan. Eh, Anjul, dija ada bangunan misi akunting? Misi. Akunting itu apa? Angkutan dan tinting. cicing pemulung sih ternyata. Coba makanya cang saya di dangin nih. Makuah bungut kaki ngajung ci ulian karma. Itu karma ci mula dadi pemulung. Pemulung orang tapi nak dengar-dengar berita yang megaé di provinsi jadi. Orang nomor 4 di PUPR provinsi. Wih, kasih yo kasih. Sing orang nomor 4. Oh, kabid. Sing, sing. Kaunit, kaunit. Sing, sing. Kabid orang nomor 4. Sing, kabid tuh orang nomor 2. Nomor 1. Kadis. Nomor 2. Kabid. Nomor 3. Kasih. Nomor 4. Ini becan. Apa? Kacung. Sing ada beres bungut cek jak ngorta. Kalau sing kéto cara munyi mara. Sing jak ngorta malu. Kalau yén ci sing masalah, dia ci magaé itu sesuai karman ci. Kalau cara munyin kaki mara, ano dato prano dato sarira kerti. Ano dato ada di gumi ulian ngén ira rama, terutama ngajak ibu-ibu. Sing dadi bena bani-bani ngajak nak tua rerama. Sing masalah ci dija ja ci magaé, yang penting halal. Cang sembah, cang bapan, cang gesne. Ajan. Kadén cek lak ngortang lu kéto-kéto ki. Nyembah, nyembah. Di luung né karman ci. Dijané luung. Bekanti nak tua kan nyembah kéto dah. Nyembah dijané. Di sanggar. Bo mati. Bo mati di rong telu sing bakti masih kapah-kapah. Bo matanam. Bo mati ya ada tahun 2005 tiban tuh. Petan bungut sih ya. 2005 itu naik. To bo mati pala ané tanem cang kiang kejani sing mentik-mentik, Bu. Bisa sing cang ngorta jak jelema kéné. Mémén ci nu idup. Nu mémé, mémé tanem nak. Nunggu idup-idup tanem banyak mentik. Mémén cang dong sakti jani. Cing kan? Bisa ngeliat. Ajan. Dong ngorta milah nyén mawar to sing nyak ulian cang ulian mémé, bo. Kal ci bisa orang mémén ci bisa ngeliat. Bisa nyo ki. Ngigel Karangasem. Ngigel Karangasem kan ke jumah cang jam 12 lewat 1 menit tuh. Jam 12, muntung kan 12 1 menit. Lebih ben 1 menit. Nah, ini lebih deh kan masih. Aing ci meripet kan ajak ngorta, jam 12, muntung kan cukup mengerti dah dané. Coba teka kenu ya mah di balé TV di balé. Ijé nang titik koma ngemunyi, nah ijé nang koma, koma, pang seken dingeh ajak semetoné. Nah, nah, GWS tuh, Ki. Pada gitu. Cenik kayak itu. CGT, CGT. Stres dah otak cang memunyi ngajak ci kéné dia. CGT artinya GWS itu untuk orang sakit. Berarti CGT. CGT cenik kayak itu. Nah, to boken tekon cang uli ngigel to koma. Lewat 12 lewat 1 menit to ke jumah koma. Mbok itu. Ini aku panitia kan dia ngajak urin ngigel ngajak pergi no kéné-kéné dina. Gelak di Dora koma gelak. Gelak. Nah, nah. Kan teka ngigel di Karangasem tuh. Ke jumah jam 12 lebih 1 menit. Tepuk mémé mabalé TV di balé dajok. Tepuk cang masih ci jumah. Amah konyang kayang layah ci gelak. Tadi becing-becing kan tuh. Nyedawa kéto munyi adang-adang misi gelak. Lengeh ci adané to. Mujang lengeh. Men sajan duduk itu iya cang ngotoy kaki nak jelema stres to. Mestres to. Orang buung mati, hubungan mati, ugan belapar hidup bin. Geus bablar geus nih. Bablar. Belapar. Geus nih marone. Oh, makanya dong kéweh ngomong aja iya. Aja kaki das mati. Nyén orang. Kéné hidup nu segar. Segar stres. Penatih ugan toton belapar. Anyup rumahe. Di Gadon belapar Pak Jumpayah. Oh. Tanggon titi masih jumah cang belapar itu kan. Cang kalang apa né ngranang? Apa ngranang? Terlalu apa adané alih fungsi lahan. Sing. Sing. Apa? Sampah, membuang sampah sembarangan. Sing. Apa ngranang? Iya. Tuh ajak ngorto. Borin cang. Ci bisa ningah munyi seken. Membuang sampah sembarangan menyebabkan banjir. Apa? Karena saluran drainase itu tersumbat oleh sampah. Iya, terus membuang sampah sembarangan ngaé banjir. Au. Men cang matakon, kija aba sampah é? Diolah, diolah. Nyén ngkon ngolah? Yé, jani sangkalang ada cara praktis adalah dengan cara membuat lubang biopori. Nah, oké, lubang biopori untuk sampah organik, ané non organik, kija aba? Yo, Bang Amah. Kalau kamu punya sampah sendiri, urus sendiri. Sakit loh. Sakit, ci uyut. Nek sampah itu harus dikelola. Dulu-dulu zaman apa aja, doja Indonesia, luar negeri, negara maju, orang-orangnya maju. Masyarakat hanya bisa memilah. Kéto sing. Cang kéto saluran kan panak cangé. Engkén? Panak cang kan masuk di luar negeri jani. Woi, Yus. Sing nawang. Panak ci masuk di Jerman. Oh, sing. Di Amerika. Sing. Australia. Sing, sing. Sekolah apa? Berarti bisa di luar negeri, kéngkén untuk berarti di luar negeri di daerah Jepang berarti. Sing, sing. Apa adan sekolah ya apa? Nak di negeri sing man. Nyuh, dia cang ngigal jak jelema kéné-kéné. Mulih, mulih ke payah mau. Jak payah kita nyautin bungut ya. Yén cang mulih jani mabayah konén. Duh, kétiang ibu antara Beringkit Banjar Selat ajak jum payah kan paek. Né kéné-kéné, bekaki sing demen ratu, gak ratu panjul nyul. Dija yasan ci nyanyak ngejak nyama semeton dini di Selat. Kaki uling di Penatih, mai ngayah pang maan ngin kecunduk ajak semeton dini di Beringkit, juari sing ngomongang pipis. Cang jani ngigel di Gelumpak, terpaksa ci pang nyidang ngigel dini. Pang maan kecunduk ajak semeton, juari ci ngomong pipis, eh ratu, eh. Bénjang yén baas sesari jak panitia tunas. Hah? Yén sing baas jak biasang nagih. Duh kéto ngomong, cang ba matur ngajak panitia mara. Langsung bang pejati, langsung bang amplop. Misi pipis, jebol sajan, cang sing ngidih. Né mara wong dadi pragina. Kéto sing cara ngayasang, jani apa né idang ngayasang, ayah-ayah anggo. Pejati niki manten cukup kagé tiang cang panitia. Né mara luwung. Pejati apa isinné? Misi canang sari duur, misi pis bolong limang kéteng. Tuh, gén, pis bolong tuh. Tuh yang ini pipis biasa, gén. Hah? Sing dadi pis bolong tuh, gén, anggo neteh bukti transfer. Sulutung luas pojok ketanci. Jadi kéné carané. Engkén? Iraga né kan sang ngayah ada nak upacara pangabénan. Benar, benar. Pang maan ci ketemu ngajak timpal-timpal, jani ajak ngayah. Lan, lan, lan. Pang ada ajak. Pang ada ajak. Gaé sing pragat uli anak muani kan. Nah, luh. Luh harus sangkalang ada né madan sang serati. Né nawang unduk lutut ugar-ugar bebanten. Nang awak raga muani apa tawang? Ajan. Ya. Hei. Hei. Laksmana. Apa Laksmana? Kono menjebeken menjalan. Saksana. Menang apa? Jalan. Wong dia pejalan.